Hey, yo, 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 yo. Welcome to Talk to Us in English. I'm Mister Yusuf from Comoros. Leo ngasi harumwa ye video ya 12. Going shopping, ye fasiri yapvo hwenda ho bazari, hau hwenda ho madukani. Going shopping, hwenda ho bazari, hau ho madukani, hau ho shindoni. Customers' questions, nde masuala yahe mhulaji. Customers' questions, nde masuala yahe mhulaji. Excuse me, ye fasiri yapvo samahani. Do you work here? Ye we ufanya hazi hunu? Yo nde fasiri yapvo. Do you work here? Ye we ufanya hazi hunu? Do you work here? Ye we ufanya hazi hunu? Excuse me, samahani. Can you, ye ngedjo humkinishiha, help me, unisaidie, please, kwezi, ho utukufu waho. Can you help me, please? Ye ngedjo humkinishiha unisaidie, kwezi, ho utukufu waho. Hau, could you, ye ngedjo humkinishiha, help me, unisaidie, please, kwezi, ho utukufu waho. Could you help me, please? Ye ngedjo humkinishiha unisaidie, kwezi, ho utukufu waho. Zo mbili zo urumishiha. Excuse me, samahani, how much is this? Ye fasiri yapvo, ye inu riali nga? How much is this? Ye inu riali nga? Mba hindru ikao ngiyo karibu nawe. How much is this? Ye inu riali nga? How much are these? Ye zinu riali nga? Ye zindru ikao ngizo karibu nawe. How much are these? Ye zinu riali nga? How much are these? Ye zinu riali nga? How much is that? Ye ila riali nga? Mba hindru ikao ngiyo hule nawe. How much is that? Ye ila riali nga? How much is that? Ye ila riali nga? Excuse me, samahani, how much are those? Ye zila riali nga? Zindru ikao ngizo hule nawe. How much are those? How much are those? Ye zila riali nga? Is this on sale? Ye fasiri yapvo, ye inu ipvuha ye bei? Is this on sale? Ye inu ipvuha ye bei? Mba hindru ikao ngiyo karibu nawe. Is this on sale? Ye inu ipvuha ye bei? Are these on sale? Ye zinu zipvuha ze bei? Zindru ikao ngizo karibu nawe. Are these on sale? Ye zinu zipvuha ze bei? Are these on sale? Ye zinu zipvuha ze bei? Is that on sale? Ye ila ipvuha ye bei? Mba hindru ikao ngiyo hule nawe. Is that on sale? Ye ila ipvuha ye bei? Is that on sale? Ye ila ipvuha ye bei? Are those on sale? Ye zila zipvuha ze bei? Zindru ikao ngizo hule nawe. Are those on sale? Ye zila zipvuha ze bei? Are those on sale? Ye zila zipvuha ze bei? Zindru ikao ngizo hule nawe. Excuse me, samahani, can you deliver? Ye ngedjo humkinishiha mnereye zindru, hau ye ngedjo humkinishiha unereye zindru, hau karamba ukana you harumwa lugha Shingereza, yo urumilwa mndru mdzima hau wandru wendji. Can you deliver, please? Ye ngedjo humkinishiha unereye zindru, hau ye ngedjo humkinishiha mnereye zindru, hau wambe ukana, could you? Ye ngedjo humkinishiha deliver, please? Unereye zindru kwezi, hau mnereye zindru kwezi, ho utukufu waho. Could you deliver, please? Ye ngedjo humkinishiha mnereye zindru kwezi, hau unereye zindru kwezi, ho utukufu waho. Zo mbili zo urumishiha. Excuse me, samahani, do you have a refund policy? Ye fasiri yapvo, ye ngedjo humkinishiha mndru yaredjeze zindru mndru yahula, eka itsoka ila mathalani ule uzihundru ngizo na problème, ye ngamdjo huniredjeze mapesa, yo nde fasiri yapvo. Do you have a refund policy? Ye ngedjo mkinishiha mndru yaredjeze ezindru mndru yahula, iyo nde fasirao. Excuse me, samahani, could you, ye ngedjo mkinishiha, break, upvuwe, the price, ye bei, please, kwezi, ho utukufu waho. Could you break the price, please? Ye ngedjo mkinishiha upvuwe ye bei kwezi, ho utukufu waho. Hau, can you, ye ngedjo mkinishiha, break, upvuwe, the price, please? Ye bei kwezi, ho utukufu waho. Can you break the price, please? Ye ngedjo mkinishiha upvuwe ye bei kwezi, ho utukufu waho. Yapvo ye masuala mayili yanu ngayodjo dja na tafsiri ukana, can you break the price, please? Ye ngedjo mkinishiha mpvuwe ye bei kwezi. Hau, ye ngedjo mkinishiha upvuwe ye bei kwezi. Hau karamba ukana you, mndru mdzima, hau wandru wendji. Please, kwezi, ho utukufu waho. Break the price, pvuwa ye bei. Yapvo ngomfwariyo ngomlilio mahoza. Please, kwezi, ho utukufu waho. Break the price, pvuwa ye bei, mbahu kana baraka. Break the price, pvuwa ye bei. Wananya watukufu, mndru katswenda ho dukani nda ipvila mndru, "Do you work here?" Ye ufanya hazi hunu? Aa, tsi djao. Mndru andisa kiadabu na mastehi. "Excuse me, samahani, do you work here?" Ye ufanya hazi hunu? Mndru kamwendela wa mwendela direct. "Excuse me, do you work here?" Samahani, ye ufanya hazi hunu? Aa, tsi djao. Please, kwezi, ho utukufu waho. Smile, fumbaria. "Excuse me, samahani, do you work here?" Ye ufanya hazi hunu? Iyo nde namna mndru yako urongoa. "Can you help me, please?" Ye ngedjo mkinishiha unisaidie kwezi. "Could you help me, please?" Ye ngedjo mkinishiha unisaidie kwezi. Zo mbili zo urumishiha. "How much is this?" Ye inu rali nga? "How much are these?" Ye zinu rali nga? "How much is that?" Ye ila rali nga? "How much are those?" Ye zila rali nga? "Is this on sale?" Ye inu ipvuha ye bei? "Are these on sale?" Ye zinu zipvuha ze bei? "Is that on sale?" Ye ila ipvuha ye bei? "Are those on sale?" Ye zila zipvuha ze bei? "Excuse me, samahani, can you deliver, please?" Ye ngedjo mkinishiha mnere zindru kwezi, hau ye ngedjo mkinishiha unere zindru kwezi. "Could you deliver, please?" Ye ngedjo mkinishiha mnere zindru, hau unere zindru kwezi, ho utukufu waho. "Excuse me, samahani, do you have a refund policy?" Ye ngedjo mkinishiha mndru yaredjeze ye zindru mndru yazihula, ika itsoka ngizo na problemu, ngamdjo hunredjeze mapesa, iyo nde fasirao. "Excuse me, samahani, could you break the price, please?" Ye ngedjo mkinishiha upvuwe ye bei kwezi, hau ye ngedjo mkinishiha mpvuwe ye bei kwezi, hau "Can you break the price, please?" Ye ngedjo mkinishiha mpvuwe ye bei, hau upvuwe ye bei kwezi, ho utukufu waho. Please, kwezi, ho utukufu waho. Break the price, pvuwa ye bei, mbahu kana baraka. Break the price, please. Pvuwa ye bei kwezi, ho utukufu waho. Have a good day. Soma udjuwe, urumie. Wadzima na Mister Yusuf Salih.